Apo, Pak Ketua? Iko kan kini di nagori kito kan lah kamari sulik lah kamari payah. Ya. Masalah kenakalan remaja. Ya, ya. Jadi, jikok dapek kito kini dek lai ado yo limas di nagari kito kan, ini nak. Ya. Iko kito jo mamarantah tu apo, Mak, yo? Iko lah lamo. Awak dak lomak, lomak talingo. Urang kenakalan remaja, kodang-kodang kan gitu. Ah, betul. Tanyolah masyarakat ko, lelo tipo. Nan kadiko, tokek buah ni ko lobo ko. Logonyo memang dulu. Yo, Pak. Yo, betul, Pak, yo, yo. Yo, betul, Pak, yo. Berantas, Pak, poi. Yo, kok kito berantas masalah tu. Kalau cubo tahu tu. Nampak, oh, kelompok nan godang, kancang. Memang ndak dia di rel preman ko bajalan gitu lagi tu. Kadang hanyo 10 malam, 11 malam lagi kan gitu. Nah, itu kawan, ya. Jadi, kawan tu ni, kita berantas, kawan. Ayo. Dan ambo lagi ni dah. Ang tadi baduo. Yo. Yo. Tu anak ketek surang. Betul. Kana rokok nanda urang-urang lalu. TV pun dak dapek di dong. Itulah kalau lain tu maminta masyarakat atau di masyarakat. Yo. Alhamdulillah, mau baco. Yo, terima kasih lah, Bos S. Yo. Yo, baru lah kini, yo, Pak. Kalau langsung nak minta masyarakat, kadang-kadang. Yo, harus ado lo keluhan masyarakat kali masyarakat. Kalau lah ado mangadu, masih itu umpamo, kalau bisa tu caro pegangan dek kami ke Polsek, kok datang Pak Wali, bagai kan. Yo. Anggota BPRN, bisa itu kami jawab. Yo, yo. Di ateh namo yo di daerah kaki awak, kok kan. Wajar soalnya. Kadang-kadang wajar. Jadi, ya, ini anak-anak kini kan naik Honda diangkek-angkek ni. Iyo, nan partamo, sudah diangkek knalpot dak lo stabil. Kok kone kan tuo-tuo kito, atau kok urang gek-gek satu umpamo. Kan banyak kini, ado urang nan lah malain, ado sakik roman. Yo banyak, ado lagi pasakitan awak tu. Yo sakik urang tu, sakik kito basamo. Basamo. Basamo kito ka nagori, kito nan ka marantas di nagori. Betul lah. Lalu tu. Nanti ya, Bos. Ayo. Karena dah lamo lagi. Ya. Anak-anak kini kan mau kalau gas-gas, kancang-kancang. Awak mungkin awak ni. Siap. Orang tadi, orang. Oh, Pak Limas. Yo, kok kito kini kan mamarantas anak-anak nan nakal, nakal remaja. Ya. Nampak-nampak ko ado ko nan dak opo dibarantas yo. Memang ko anak surang lah disuruah ko dek ambo. Kok lai bisa kito barantas kan? Samo-samo sapo, pokok lah sasuai jo pemuda Nippon. Iyo, ati namo pemuda nagari lah sasuai, Wak. Cuma kini, yo, kan lai sacuak bayang sadontiong bak wasi, Wak, ngarak. Iyolah. Yo, beko samo-samo sajo, tau ko. Ado pertanyaan di Pak Wali, ikan. Apo ni, awak tibo? Copek lelo! Copek lelo kau jangan! Bantu kau jangan! Copek lelo! Copek lelo kau jangan! yang jauah, jauahlah salam kanduang, limbah jambu sayang, nan jo taradak. Limbah jambu kanduang, nan jo taradak. Indak biaso si rigo-rigo lemak, si rigo-rigo kanduang, pipih sinanduang sayang mamakan padi. Pipih sinanduang sayang mamakan padi. Indak biaso yo ka basuo lemak, basuo juo sayang, molah nan jadi. Basuo juo sayang, molah nan jadi. Turun! Kancang-kancang wadah. Ha, ha. Awak nak jadi kandung. Matian ondang ni. Matian ondang ni lah. Ha. Bukan ondang aku, Bang. Oh, bukan. Bukan. Bukan caro kekerasan ni. Ha. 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 Rosak masyarakat nagari Taluak, dang. Oke, cek mano, Pang? Tuang, deh. Him, mano, him? Double C lah. Kakang, kakak. Mano, Mel? Woi. Yo tajatuah. Siko ha tabaliak siko. Nan kancang-kancang yo dek gua. Iyo. Apo pajo? Oh, dak ado rokok kami lek siko dah, Bu, ha. Yo, mau kini kito selesai di Polsek di kantua tu lah. Ayo lah jatuah dulu, eh. Aduh, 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 aduh. Tadi bibiang, bekel tu, liak, ha. Awi jan jatuah, nunggal kan awi dah. Oh, tidak, tidak, orang, oh. Tidak, dah. Ada kau ke polsek tu, ah. Ha. Anak ibu tolong aja suruah ganti anak apak, Pak. Bapak bilang percuma, Pak, baranak anak surang nak lo taja. Aduh, tu, ha. Ha. Nan basapi-sapi di nagari kan iko urang. Nan mangancang, dak tahu urang sakik. Malu lah kito, kito urang tuo kadang beko talendo dek urang. Apo ko jo induaknyo? Iko nan bakajo dek siapo bilo, mah? Ah, iko urang, yo. Dek si Polai. Oh, dek si Polai galeh sobu tu? Sobu, ah. Astaga. Tu apo? Iyo, ko manakik lah. Tahun dulu di sapu ini amak lah jatuah lo, kalau kupak bibia kan. Ah, alang tu, alun. Alun lah iyo. Aku akan diulang-ulang lo mangancang-ngancang. Kok lain lo nanti. Kok lain lo nanti. Tu, ah. Kok amak nyo? Iko apak ko jo amak. Tadi apak lah. Nyo pagi lapor je tadi nyo mangancang-ngancang. Ado lah, ko salasaikan duo kali lah, apo je tu, kalau amak. Ah, nyo bitu tadi. Sakali kini minta mohon, Mak. Minta mohon. Jan dia pun lagi. Tadi datang dia, dia jadi anak. Ah, nan usang ko lah gas, gas kuno nan baru. Ko kan dia pun ekor ke? Standar lah pakai sangko ko katek lah jaleh dah. Kadang-kadang urang di kampuang ko dak, ado nan ka malahian bagai. Yo. Ado nan sudah malahian. Ha. Ah, nan ka malahian ko nan bedo, beko, ah. Kok tapancanak dek manangguang. Ah, dek manangguang. Ah. Ah, yo. Dah. Dah, Sem. Simpang tigo di Kalumpang, andak manjalang ka Sampuang Alai. Jikok lai umua samo panjang, di lain wakatu kito sambuang lai. Simpang tigo di Balai Tangah, rami pasanyo di hari Kamis. Jikok ado salah jo jangga,